Buna enchera eyemo y'ogoting'ia oborendi ase bodaboda, anene korigia chinchera chi'ogokora kegima oboibi bwe chipigipigi, ebikorwa biarorekanire komentekana mono ase amatuko a bwango iga. Nigo rituko ria rero omonyakerogo bodaboda ime y'ekaunti ya Nyamira goetera ase ekiombe kia Nyamira Bodaboda Riders Association ase erieta Bernard Olindo nigo rero bariganie egeikaro amo nababisa b'abanyanyimbo b'egetaseni gia Kebirigo Erio gokwanera enchera barating'ie oborendi, naboigo korwanie oboibi omoriki Tofati gandi gisemba norobotirwe ase enchera y'ogoikeranu. Abarai abwo ba bodaboda amo nabaobisa b'oborendi korwa ase egetuo ki'abanyanyimbo kia kebirigo nigo rero batware egeikaro ki'ogokwanera oborendi gati yabo anene magega y'ebikorwa bi'oboibi bwe chipigipigi kororekana komentekana mono ase amatuko a bwango iga. Buna akwerera Bernard Orindo, omonyakerogo o bodaboda ime y'ekaunti eye iga ya Nyamira. Rero twarenge emeeting aiga Kebirigo, eywo ekorokwa Bonyamatuta ward, ase chipikipiki chiabeire chikoigwa chinyinge mono. Nkaete ng'a all members nto agree ng'a baibi mbari korwa isiko, abaibi igo bare among us. Naende ntwaetie ase oboamo ng'a gochakera bono iga tiga omonto arie ekegeri kiaye. Igo twaigwana buna members oise gotoka kwaibire, gekogera abanto nkonyora ore babwate endamwamu embe enchera bakorikia ebinto biabo. Koraike polisi bahati yako, otaigeti naro mbahati yako. So naki bono members mwateba taibo igo mwateba? So eke tari gento keria kere kiane ng'a gekorokwa ekiorindo, neri ng'a oboibi bwabeire mono buna bono ntwaigwa korwa ensemo ya keroka aria omonto naitire ase eng'encho yokoiba epikipiki. Aiga chipikipiki chiaibirwe goetania isano, nonya chiatokire emo ibere, lakini rende nabaibi basoire komanya. Aiga nigo abana bodaboda baiga bakurerwa boigo korenda amagima abo kobare ase epaara naboigo y'abwo babogoretie. Omo-CS o Kebirigo ase erieta Hilary Kiplimo nigo boigo abasemia buna ayaiga onsi nigo aranyarekane ekero rioka baria bagotumeka ebinyugwa boigo baraerende. Na pombe si mzuri, pombe ina impair their judgment sawa sawa, ndio unapata mtu amegonga mtu mahali hata hafai kugonga, ama ameanguka, ameangusha customer eh? Mkienda kuangalia ni mahali street, mahali hakuna pumps, mahali hakuna yani hakuna bend, hata una sababu ya kusema ya kuangusha hii mtu nini, kumbe ni mtu amekuwa mlevi. So pombe na machines haziendani, sawa sawa. Pombe na pikipiki. Wewe fanya kazi yako jioni, chukua takeaway yako. Gokwana chingaki chi'egeikaro ekio ase echiiro ya Kibirigo ime y'ewodi eye iga ya Bonyamatuta, nigo boigo abana bodaboda abwo bakwanera enchera chistika chirabakonye nonye nogotanga oboibi bwe chipigipigi. Estika nere tobegete ase epigipigi ya Bonyamatuta ward, eywo erwete ase ecounty, ego egotomeki twamanyekana ande onsi ase tore, ng'a omonto oyo iga arwete Nyamira county ase ekenyoro gekorokwa ng'a Bonyamatuta ward, gose esublocation ya Bonyamatuta ward. So, estika eywo, onde bwensi otabwati omwana bodaboda okebiri go Obonyamatuta ward, netakeire ayetware. Erinde gakogenda aande onsi ekero kende nonye na epikipiki eyio koyasire koyasirerigwe, mbari nario ekomanyekana bwango because omonto iga ekero akoira epikipiki tari komanya ng'a sticker nero. Bono nabo akoyeira bwebe esticker eria, mambia nabo okonyora yatokire stage ende naki, estage eye epikipiki eye teri igaa, neya bonyamatuta ward. Inkoripotera getembe koraiga ase echiiro ya Kebirigo, eye egotoka ime ye ward ya Bonyamatuta, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gesemba.